Thaum Yelemis no nws muaj qhov hnov hais tias nyuaj rau nws. Nws muaj qhov hnov tias nyuaj rau nws thiab nws muaj qhov hnov tias Vajtswv nrag nws no, Vajtswv nrag thiab Vajtswv ntxias nws no. Ces nws yeej los txog qhov zoo li tom toj koj hais no, nws pib yws na, nws pib yws rau Vajtswv no. Ces Yelemis tshooj 20 nqi 7 ntawd no ces nqi 7 nws thiaj pib los no hais tias, lus Meskas thiab lus Hmoob kuv tsis paub tab sis lus Fab Kis no sau tias koj nrag kuv na. Nws hais tias rau Vajtswv tias koj nrag kuv no Vajtswv, thiab kuv cia kuv tus kheej poob rau koj txoj kev dag no. Koj cia li tuav kuv thiab koj cia li coj kuv mus no. Es yeej coj kuv mus txog hais tias txog qhov kawg nkaus ntawd hais tias tsis muaj qhov to taub nkag siab thiab muaj qhov txog hais tias tib neeg txhua leej txhua tus thuam kuv thiab luag kuv no. Ces nqi 8 no nws thiaj muaj qhov no hais tias thaum muaj tej lub sij hawm no kuv hais lus thiab kuv qw es kuv hais tias tib neeg phem tib neeg sib tawm tsam thiab tib neeg ua puas tsuaj ntawd no, ces Vajtswv siv kuv hais cov lus ntawd no ces Vajtswv muab kuv tso lub qhov chaw es lawv haj yam yuav thuam kuv thiab luag kuv no. Ces nqi 9 ntawd no ces nws thiaj hais txog tias yog kuv tsis yuav qhia txog Vajtswv lub npe lawm, tab sis hauv kuv lub plawv no kuv muaj qhov hnov ib qho kub lug, ib qho kub lug mas kaw thiab mas xauv kuv cov pob txha ntawm kuv lub cev muab kaw thiab muab xauv lawm na. Ces kuv muaj qhov hnov tias kuv tsis muaj zog los tuav thiab los ntswj lawm no. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias Yelemis no qhia thiab qhia rau Vajtswv hais tias nws tiag tiag nws thev tsis tau no. Nws yeej muaj qhov txog hais tias nws thev tsis tau, nws yeej muaj qhov hnov txog hais tias nws kawg nkaus lawm no. Ces nws yeej muaj qhov txog hais tias niaj hnub no peb na, peb los ntseeg Vajtswv no es tej yam nyuaj nyuaj no xwb peb twb thev tsis tau no. Peb twb tsis mus txog qhov kawg nkaus Yelemis ntawd no es hauv nqi 20 no, thaum peb los nyiam nqi 1 txog nqi 5 ntawd na, lawv muab Yelemis xauv es lawv muab Yelemis los xauv kaw ntawm lub qhov rooj yuav nkag hauv lawv lub nroog ntawd. Ces nws yeej muaj qhov txog tias thaum lawv muab koj kaw, lawv muab koj kaw zoo li ib tug tub sab li ntawd, lawv muab koj xauv nyob ntawd no ces nws yeej muaj qhov tias muaj ntau ntau yam tshwm sim lawm no. Vim tias tib neeg nkag hauv lub nroog ntawd ces lawv yeej pom koj, ces lawv pom koj no, lawv pom koj zoo li ib tug tub sab, lawv pom koj kho lab no ces lawv yeej muaj qhov tias thuam koj, cem koj, hais lus tsis zoo rau koj. Thiab tsis tas li ntawd no nws muaj qhov tias cov teb chaws ntawd no cov teb chaws yog cov teb chaws sov sov no, teb chaws sov sov, teb chaws qhuav qhuav no. Ces nws yeej muaj qhov txog tias thaum lawv muab nws kaw rau hauv no ces yeej muaj lub sij hawm no nws yeej tsis tau muaj ib qho ntxoov ntxoo li no, yeej nyob qhov sov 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 xwb no. Ces nws yeej muaj qhov txog tias Yelemis no nws muaj qhov thev rau sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig no. Ces yog li no ces nws thiaj muaj qhov hnov hauv ntu kheej hais tias nyuaj tiag tiag na, nyuaj tiag tiag txog hais tias nws yws rau Vajtswv ces Vajtswv nrag nws na. Vajtswv nrag nws thiab Vajtswv ntxias nws vim tias ua ntej ntawd no Vajtswv thiaj hais rau Yelemis tias Vajtswv muab Vajtswv cov hluav taws rau Yelemis lub qhov ncauj kom Yelemis yog tus Vajtswv xaiv mus qhia qhov tseeb, thiab Vajtswv thiaj qhia rau Yelemis tias Yelemis ua twg ces Vajtswv nrog nraim Yelemis na. Tab sis ua cas no nws tseem poob txog txoj kev es tib neeg thuam nws thiab cem nws xwb na. Ces nws thiaj mus txog hais tias niaj hnub no na, hauv peb txoj hau kev peb los cuag Vajtswv na, peb tsis tau ntsib tej yam nyuaj npaum li Yelemis no na. Koj cov kwv tij qhov pib hais, qhov pib thuam koj, qhov pib cem koj lawm xwb koj tsis hnov hnyav no na. Lawv tsis tau muab koj ntaus no, lawv tsis tau muab koj tsim txom thiab lawv tsis tau muab koj khi na, peb twb hnov hnyav lawm no. Ces peb yeej muaj qhov txog, peb yeej muaj qhov txog ntsuas hais tias nws tsis tsim nyog no tiag tiag no. Vim tias peb cov kwv tij ua peb ntej ntawd no lawv tsis ntsib ntau yam thiab hnyav tshaj peb no. Ces cov lus no thiaj yog ib co lus qhuab qhia thiab qhuab ntuas rau peb hais tias peb txhua leej txhua tus peb yog neeg xwb, peb tsis muaj zog. Peb yog neeg xwb yeej muaj lub sij hawm peb yeej qaug zog, muaj lub sij hawm peb yeej nrog, muaj lub sij hawm zoo li peb thiaj yuav tso plhuav txoj hau kev ntawd zoo li Yelemis. Tab sis nws muaj qhov txog hais tias nqi 7 thiab nqi 8 no no ces peb thiaj nkag siab, peb thiaj nkag siab hais tias mas thuam mas cem mas luag xwb mas. Tab sis thaum peb los nyiam nqi 9 ntawd no, nws muaj txog ces Yelemis tseem ntsib qhov nyuab nyuab li ntawd los nws muaj qhov no hu nws tus kheej zoo txawm tau koj hais na. Vajtswv los siv nws, Vajtswv los txib nws na. Ces nws muaj qhov hauv nws tus kheej ces nws tseem tsis hais Vajtswv lub npe lawm los, nws tseem tsis muaj lub siab qhia Vajtswv lub npe lawm los hauv nws tus kheej ntawm sab ntsuj plig hauv nws lub plawv na, nws muaj cov hluav taws kub lug ntawd ua rau nws ntswj thiab nws tuav tsis tau nws tus kheej na. Nws muaj qhov kub lug yog qhov yuav ua rau hauv nws hnov hais tias txawm zoo li cas tseem nyuaj npaum li cas los nws yuav muaj qhov txog hais tias nws yuav los sawv cev rau tus Tswv tiag tiag na. Vim hais tias nws lub cev nws sab haib tawv no no, los ntawm txoj kev ntshai txoj kev tawm tsam no, tsis xav ua Vajtswv hauj lwm lawm no, nws muaj qhov no hauv nws tus kheej hais tias ntawm sab ntsuj plig hauv nws lub plawv no, nws ntswj tsis tau na. Ces yog li no nws yam ntawd no nyuaj rau nws los nws yeej muaj qhov ces nws yuav mus ua na, vim tias Vajtswv cov hluav taws kub lug rau hauv nws lawm. Ces nws tsis hauv nqi 10 ntawd no, nqi 10 ntawd no txog nqi 13 ntawd no ces nws tsis muaj qhov tias, nws tsis muaj lub siab hais tias nws yuav los cuag Vajtswv na. Nws tsis muaj lub siab tias nws yuav muab txhua yam tso plhuav rau Vajtswv na. Vim tias Yelemis no nws yeej paub meej hais tias Vajtswv txoj kev nyuab na, thiab nws yeej paub meej hais tias nws ua tsis tau na. Tab sis los ntawd hais tias Vajtswv yog tus siv nws ces Vajtswv mas yog tus ua rau nws. Ces no nws tsis muaj qhov tias nqi 10 ntawd no nws tsis muaj qhov tias tso siab plhuav rau Vajtswv na. Txawm tib neeg yuav thuam nws, tib neeg yuav cem nws, tib neeg yuav saib nws, tib neeg tos ntsoov hais tias thaum twg nws mam nrog nws mam poob na. Tib neeg tos ntsoov thaum twg lub sij hawm no nws mam swb na. Tab sis nqi 11 nws tsis hais tias Vajtswv nrog nraim kuv na. Vajtswv nrog nraim kuv zoo li tus nas ej phab ej zoo tshaj plaws na, muaj zog tshaj plaws na, tawm tsam lwm tus na. Ces nws yeej muaj qhov paub hais tias Vajtswv no txawm nws sab qaib tawv na, sab qaib tawv los dag peb thiab los ntxias peb tias tej lub sij hawm no peb tsis muaj zog lawm na, tej lub sij hawm peb yuav tso plhuav lawm na. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob hauv yus ua rau hauv yus hnov hauv yus kub lug lawm na, ces thaum ntawd no nws tsis yog hais tias tsis yog yus ua yus no, Vajtswv coj yus, Vajtswv siv yus, Vajtswv txib yus lawm na. Ces nws tsis muaj, Yelemis no nws tsis muaj qhov ntseeg thiab qhov paub thiab tso siab plhuav rau Vajtswv ces Vajtswv yog nws tus phab ej muaj zog tshaj plaws yuav pab nws no. Es Vajtswv mas yog tus los ua kom cov tib neeg niaj hnub los luag nws, luag nws thuam nws no, cov tib neeg ntawd yog cov yuav poob ntawd no. Thiab cov tib neeg ntawd yeej tsis yog cov tib neeg yuav yeej nws na, yuav yeej Yelemis na, vim tias Vajtswv mas yog tus yeej lawv rau Yelemis no. Ces li no nws yeej muaj qhov txog hais tias lawv yuav poob rau txoj kev poob ntsej muag lawm no. Ces ua Vajtswv tsaug xwb vim tias Vajtswv yog tus zoo kawg nkaus. Thiab qhov Yelemis teb, qhov Yelemis tso siab thiab paub hais tias Vajtswv yuav pab nws na. Vim tias nws yeej hauv nqi 12 ntawd nws yeej hais tias Vajtswv nws yog ib tug Vajtswv ncaj ncees na. Vajtswv no nws yeej yog ib tug saib xyuas nws cov tub txib thiab cov ntxhais txib na. Nws yeej yog tus pom hauv peb lub plawv tseeb tseeb hais tias peb ua tiag tiag los peb ua dag rau Vajtswv na. Ces tus ua tiag tiag rau Vajtswv na, nws yeej muaj qhov txog hais tias nws tsis nij thiab nws tsis toob kas yuav qhia txog nws tus kheej, yuav qhuas txog nws tus kheej, yuav los qhia txog nws tus kheej na. Vim hais tias tshuav Vajtswv ib leeg thiaj yog tus pom hauv nws lub plawv xwb ces tus ntawd, qhov ntawd thiaj yog qhov tseem ceeb na. Ces thaum Vajtswv pom qhov tseeb hauv yus lub plawv txaus Vajtswv siab ntawd na, ces Vajtswv, yus yeej paub meej ces Vajtswv yuav ua rau yus na. Vim tias yus hlub Vajtswv na, yus hwm Vajtswv na. Ces peb yog Vajtswv me nyuam, peb yog Vajtswv cov tub txib no no, ces Vajtswv cov lus muaj tseeb ces Vajtswv yeej tsis ntsub deb ntawm Vajtswv txoj lus no, nws txoj lus hais li cas ces nws ua li ntawd xwb no. Ces yog li no nws thiaj muaj hnov nws tus kheej hais tias, kom peb nkag siab zog tias nqi 11 thiab nqi 12 ntawd na qhia txog thaum Vajtswv, nqi 11 thiab nqi 12 ntawd qhia txog tias thaum Yelemis lees hais tias Vajtswv yog tus nas ej muaj, tus phab ej muaj zog tshaj plaws los tawm tsam cov yeeb ncuab rau nws, los ua rau nws cov yeeb ncuab poob thiab cov yeeb ncuab poob ntsej muag ntawd. Nqi 12 ntawd, thaum Yelemis hais tias Vajtswv no nws yog tus paub nws cov me nyuam, nws yog tus paub cov ncaj ncees, nws yog tus pom hauv lub plawv na. Kom peb nkag siab zog tias nqi 11 thiab nqi 12 ntawd nws qhia tau li cas? Nws qhia tau hais tias thaum ntawd no nws yog lub sij hawm no es Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv tab tom los ua hauj lwm hauv Yelemis na. Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv tab tom los muab Vajtswv txoj lus ua tshwm sim rau hauv Yelemis lub plawv na. Ces kom peb pom daim duab hais tias thaum peb los nyiam nqi 7 txog nqi 10 ntawd no ces nws yog sab nqaij tawv, sab ntiaj teb, lub cev no, lub zog, txoj kev xav. Sab nqaij tawv no, lub zog thiab txoj kev xav no kom peb nkag siab hais tias nws tsis muaj zog na, tab sis lus Hmoob tsis muaj lo lus no ces hais li ntawd xwb. Ces nqi 7 txog nqi 10 no no ces peb pom hais tias sab nqaij tawv no no, thaum sab nqaij tawv no los kav ib tug tib neeg, sab nqaij tawv los ua hauj lwm rau ib tug tib neeg ces nws yeej muaj qhov tias tsis yuav muaj zog na, yeej muaj qhov tias yuav plam na. Tab sis nqi 11 thiab nqi 12 ntawd lawm no ces thaum yus yuav plam na, thaum yus yuav poob ntawd na, Vajtswv lub hwj chim no cia li los ua hauj lwm los tuav yus na, los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv na. Nws cia li muab Vajtswv txoj lus na, Vajtswv txoj lus Vajtswv qhia rau Yelemis na, ces nws muaj txog hais tias zoo li nej no peb na, thaum sab nqaij tawv sab ntiaj teb ntawd los muab koj nqos los muab koj los lawm ua rau koj hnov ces koj yuav ua tsis tau lawm, ua rau koj hnov ces koj yuav poob lawm, ua rau koj hnov ces koj yuav plam na. Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv los ntawm txoj kev ntseeg thiab txoj kev tso siab rau Vajtswv na, nws los ua hauj lwm hauv koj es muab Vajtswv txoj lus los tshwm sim rau hauv koj lub plawv hauv koj txoj kev xav na. Ces koj thiaj muaj qhov nco qab txog Vajtswv cov lus tso tseg ntawd no ces Vajtswv cov lus tso tseg ntawd no cia li ua ib lub zog tshwm sim rau hauv koj lawm. Vajtswv txoj lus ces yog Yexus xwb mas, ces Yexus tshwm sim hauv koj, ces Yexus lub zog tshwm sim hauv koj, ces nws muaj qhov ntawd ces qhov ntawd yog koj lub zog pab tau koj hla dhau na. Ces nws thiaj mus txog hais tias nqi 13 ntawd na, thaum Vajtswv yog qab yog tus los tuav koj thiab los kav koj lawm na, txawm koj tseem nyob qhov chaw nyuab nyuab ntawd los koj muaj qhov pib qhuas Vajtswv lawm, koj muaj qhov pib hu nkauj qhuas Vajtswv lawm vim tias koj twb paub meej hais tias Vajtswv ua rau koj na. Ces nws tshooj 20 ntawd no, peb los nyeem li nws tshooj 20 ntawd no, nqi 7 txog nqi 15, 13 ntawd no ces nws yog ib co lus los txhawb tau peb hais tias thaum peb los ntsib qhov nyuab nyuab ntawd zoo li Yelemis na. Vim tias kom koj nkag siab tias Yelemis na, Yelemis, Pov Lauj, Petus, Yauhas na, lawv zoo li lawv yog neeg zoo li koj xwb na, zoo li koj thiab kuv no. Tab sis nws muaj txog tias thaum koj los nyoo rau tus Tswv thiab koj mloog tus Tswv lus na, tej lub sij hawm koj ntsib qhov nyuab nyuab ntawd no ces Vajtswv yog tus los tuav koj na, los ntawm Vajtswv txoj kev hlub na. Ces Vajtswv tsaug xwb vim tias Vajtswv txoj lus no zoo kawg nkaus, amen. Hallelujah, amen. Vajtswv tsaug.